Mejuah-juah man banta kerina Moria GBKP i japa pe kita ringan. Seh kita ku bas PA Morianta, tanggal 27 Juni seh 3 Juli 2021. Ope denga si terusken, mari ras kita mindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas keleng atendu, banci kami i bas arah virtual enda jumpa ka ras Moria GBKP i japa pe ringan. Tuhan si masu-masu, Tuhan si mpegegehi, Tuhan si mereken tetap man kami kepentaren arah ngaloken katandu, gelah banci pakeken kami bas kegeluhen kami. Bapa, Kam si ngajari kemahendu, nehken kebenaren katandu bas wari enda. Terpuji Kam Tuhan, bas Yesus Kristus kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas Minggu, 27 Juni seh 3 Juli enda, 2 Timotius 1 ayat 1 seh 7. Bagenda nina kata Dibata kuogeken man banta. Surat enda i bas aku nari Paulus si enggo ipilih Dibata jadi rasul Kristus Jesus. Aku isuruhna pembarken kegeluhen si nipadanken guna ialoken i bas persadanta ras Kristus Jesus. Surat enda man Timotius, anakku si kukelengi. Dibata Bapa, Kristus Jesus Tuhanta mereken lias ate, perkuah ate ras kemalemen ate min man bandu. Bujur kukataken man Dibata si kusembah alu tutus, bagi nini-niningku nai, bujur kukataken man Dibata, asum kuinget kam rusur i bas pertotonku, subuk suari bage pe berngi. Kuinget kuga pertangisndu, janah mesikel kal aku jumpa ras kam, gelah meriah kal ukur, gelah meriah kal min kuakap. Kuinget tutus atendu erkiniteken bali ras kiniteken nini tudungndu Lois ras nandendu Eunike. Tek aku maka i bas kam pe lit kiniteken si bage. Erkiteken si e kupersingeti man bandu, gelah gara mulihken i bas kam pemere Dibata si ialokenndu usur, kutamaken tanku i babo takalndu. Sabap kesah si ibereken Dibata man banta, labo erbanca gelah kita percikcik, tapi kesahna e ndemi kita alu kuasa kekelengen, bage pe gelah ngasup kita engkuasai dirinta. Si barenda me kata Dibata si jadi perenungen man banta kerina. Temanta cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Dalam rangka Hari Keluarga Nasional. Jadi, setiap tanggal 26 Juni e me Hari Keluarga, e maka piga-piga tahun enda kerina kita ngergaken si e, e maka bahan PA Mamre, PA Moria, ras PA Permata, tetap ras KAKR pe temana tentang uga kita banci i bas nginget Hari Keluarga Nasional enda. E makana bali temanta kerina radu ras nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak. Uga caranta. Uga kita banci arah kata Dibata enda ngasup ngidah maka pengaruh pengajaren e nandangi anak-anak e sangat kuat, ya, megegeh kal i bas tengah-tengah kegeluhenta. Jadi, kai si niajarken kita e, kai si idatna i bas kita selaku orang tua, e itransferna ka pagin i bas ia ngajarken anak-anakna. Jadi, enda salah sada pengajaren. Jadi, tentu arah si enda, pengajaren bukan apa yang didengar, tetapi apa yang mereka lihat. Jadi, enda perlu jadi gelemen man banta, maka apa yang mereka dengar, bukan apa yang mereka dengar, tapi apa yang mereka lihat. E pengajaren. Jadi salah sada genduari, uga kita dalam proses mendampingi anak-anakta, nuduhken pengajaren si payo, la erbual i lebe-lebena. Jadi nehken kebenaren Kata Dibata. Jadi enda me si perlu sipeseh man anak-anakta. Sada realita genduari, i bas kegeluhenta, pengajarenta, kita tidak tega, la kita pang membiarkan anak kita mandiri. Adi tangis ia, lit persoalenna, kita leben ndarami solusina. Kita tidak tega membiarkan dia menghadapi persoalan dalam hidupnya. Enda kinata i bas kegeluhenta. Jadi, adi bandingken saja pe ras si gelgel, melala kal kita orang tua enda la siap melihat anak-anakta erdalan dauh. Jadi marenda sekolah pe erdalan, genduari antar jemput. Jadi enda me la kita tega, ya. E maka, adi sinen genduari, dampakna anak-anakta kalah saing ia, ya. Jadi adina sipepayo, la mandiri anakta, lit tantangen, lit persoalen, lit si man alanken, lebih minter surut ia. Jadi daya saing kurang kal erkiteken jamanta genduari enda, la kita mempersiapken anak-anakta. Jadi bas proses enda, uga gelah banci kita nggargari diri sebagai orang tua. Adina sipepayo, pengajaren man anakta mempengaruhi karakterna, ya. Jadi, adina tanpa sisadari enda, maka karakter anakta e me ulih didikenta. Uga maka aku menjadi orang yang pemberani, erkiteken orang tua, kelas 5 SD denga pe enggo suruhna ku nuci, ku lodah, ku lobiang. Jadi enda mempersiapken aku lebih mandiri erkiteken kai agi-agiku nterem. Jadi tentu enda ulih pengajaren ndai. Jadi cara pengajaren orang tua si mendidik uga gelah mandiri, uga gelah menjadi pemimpin, enda ididikna tanpa kusadari, e mempengaruhi karakterku, hidupku genduari. Jadi adina sipepayo arah Kata Dibata, Rasul Paulus. Rasul Paulus enda, ia pe, ope denga ia jadi sekalak rasul, ia patuh man undang-undang, patuh kerna agamana, agama Jahudi, ia sekalak si taat beragama, enda idatna arah orang tuana nari. Maka ia jadi kalak si patuh kal ndalanken undang-undang agamana, ope denga ia jadi kalak Kristen. E maka ketika ia jadi kalak Kristen, idahna i bas diri Timotius, sekalak si nguda denga, tapi didiken orang tua ras nini tudungna enda selket kal bas diri Timotius nari. Jadi adina sipepayo arah Kata Dibata enda, maka kitik-kitik nari Lois ras Eunike, orang tua Timotius enda, mereken perbahanen si nuduhken perbahanen si mehuli, bage pe ngajarken kerna Kata Dibata man Timotius. Jadi, mulai kitik-kitik nari e imamahken tetap man bana, seh maka ia jadi kalak si taat beragama. Adina sipepayo i bas kegeluhenta maka adina siidah kerna uga Kata Dibata enda tersuan i bas diri Timotius, umur 18 tahun ia enggo jadi si erdahin i bas gereja. Erkiteken kai? Benihna kitik-kitik nari enggo lit. E maka, Rasul Paulus sebagai bapa rohanina, mereken tetap kebenaran Kata Dibata, tetap negu-negu, tetap membimbing Timotius gelah banci ia jadi si erdahin i bas tengah-tengah gereja. Adi tradisi kalak Jahudi maka i bas kepemimpinan i tengah gereja, adi langa usia 30 tahun, la banci ia igelari rabbi, la banci ia i bas gereja e memimpin sada gereja. E maka Yesus pe umur 30 tahun nge ia maka dia disebut dengan rabi. Tapi Timotius umur 18 tahun ia enggo itadingken Rasul Paulus i tengah-tengah gereja memperlengkapi dirina. Melala kalak si mandang, tapi nina Paulus, "Ola kal anggap enteng man bandu erkiteken kam nguda denga, tapi tuduhken arah perbahanenndu, kesetianndu, latih dirindu." Ya, jadi tentu arah si enda me kata Dibata si isuanken Rasul Paulus man Timotius enda, enda jadi modal i bas Timotius nehken kebenaran kata Dibata. Dia tetap melatih dirinya, dia tetap ngoge kata Dibata. Jadi arah si enda me banci dia terbangun i bas spiritualitasna. Jadi kekelengen i Tuhan, kita sebagai Moria, uga kita banci ngejapken maka kata Dibata enda jadi kekuatan. Jadi kekuatan. Aku terrefleksi oleh sekalak nande e me si tergelar Susanna Wesley. Ia orang tua Pendeta John Wesley, pendiri Gereja Metodis. Labo nterem anakna, 16 kalak ngenca. Tapi luar biasa Susanna Wesley enda. Setengah jam sada wari man tep-tep anakna isehkenna kata Dibata. E maka anak-anakna melala kal jadi perberita si meriah. Banci bayangkenndu 16 anakna, setengah jam man sekalak anak sada wari. Anak si datas terus ku teruh. Enda ia jadi guru, jadi guru rohani man anak-anakna. Bage pe jadi guru man anakna enda ndai. Dia lebih percaya dia menjadi guru man anakna daripada kalak si deban man anak-anakna. Jadi tentuna kekelengen i Tuhan, arah kata Dibata si jadi perenungen man banta, maka uga kita banci anak-anakta pe nggeluh min ia i bas kebenaran kata Dibata. Erkiteken kai? Idahna erbuah kai si nipesehken oleh orang tua man anak-anak. Jadi adina si pepayo genduari melala kal erkiteken kesibukenta, lanai lit waktuta nehken pengajaren man anak-anak. Melala kal pengasuhta lebih dekat kepada anak-anak kita. Kita tidak punya waktu man anak-anakta. Melala kal televisi menjadi temannya. Bage pe Android, laptop, e jadi teman-teman anak-anakta genduari. E maka tentu cara nehken pengajaren si payo nandangi anak-anak enda uga kita banci mpepayo dirita sebagai orang tua. Ola kari siakap pengajarenta enggo payo siakap, tetapi la payo bas anakta. Jadi kadang-kadang kita orang tua enda pe egois. Siakap kai si ajarken kita enggo payo, enggo pas, tapi belum tentu pas man anak-anakta. E maka kekelengen i Tuhan, uga dage kita banci nggejapken adi secara psikologis banci ikataken bagenda. Kerina banci igantiken, tapi sada posisi ngenca si la banci igantiken, e me posisita selaku nande. Tidak bisa digantikan oleh siapa pun. Posisi sebagai bapa tidak boleh digantikan oleh siapa pun. Jadi banci kerina kita erdakan, banci gantiken kalak, kita ngasuh anak banci igantiken, tapi sada kal ngenca sebagai nande, kedekatan kita, touch ndai, sentuhan man anak-anakte, e si megati kal enggo kurang i bas kita sebagai nande. Jadi, enda erbanca jarak kita pun semakin jauh ras anak-anakta. Karena apa? Sentuhan pe la nai lit man anakta. Kita lebih sering i rumah pe enggo touch screen. Hanya memegang screen Androidta. Tidak ada lagi sentuhan kita, pelukan kita, belaian kita man anak-anakta. Jadi, enda me waktuna kita, uga kita banci caranta ndai i bas pengajaren si nipesehken kita man anak-anakta. Engkai maka tupung anakta kitik denga si didong-doahken anakte? Banci kita je, aku je kehebaten sekalak pernanden kuidah dandu. Tupung kitik-kitik denga anakta, banci kita menciptaken lagu. Didong-doah man anakta. Lampas mbelin nakku, gelah banci kam jadi temanku. Enda si didong-doahken anakta. La nuarap dandu enggo ka tertunduh anakte. Bage megati si nilakoken kita sebagai nande, jadi pencipta lagu kita, gelah anakte banci nggejapken kedekaten. Aku kuinget nai kitik-kitik denga anakta duana, erdidong-doah aku dandu. Banci nakta iluhku. Nggejapken bagem pengharapen sekalak nande nandangi anak-anak. Tentu arah si enda, enda me sada kedekatan kita dengan anak. Uga dage kita banci i bas tengah-tengah kegeluhenta mereken pengajaren si payo man anak-anakta. Jadi lit cara si nipesehken kita man anak-anakta. Salah sada dandu, e me kerna pengajaren pendidikan seksual. E maka adi kupepayo bas buku pendidikan seksual nina, ketika orang tua ngajarken pendidikan seks man anak, itu yang terpatri di sini. Leben idatna pendidikan seksual e dari orang tuanya, pasti itu lebih baik daripada idatna arah Android, idatna arah temanna. Jadi, si terpatri i bas anak-anakta. E maka tentuna arah si enda uga dage kita ngajarken ola mereha siakap nehkenca pengajaren-pengajaren si payo. Adi nai orang tua aku kuinget denga, ia nuri-nuri kerna pais ras bengkala, ia nuri-nuri kerna kak tangko bunga, lit nilai moralna je, nilai etika i je, si ate orang tua ipesehna, gelah kita ula merangap, gelah kita ula egois. Jadi tentuna arah si enda me banci jadi penggargari man banta kerina sebagai orang tua, sebagai Moria. Tentu i bas kita sebagai keluarga, i bas PA keluarga enda adi banci kita radu i je er-PA ras perbulangen, ras anak-anakta, gelah banci i bas PA enda pe siban sada geraken, geraken aksi 10.000. Enda arapen maka aksi 10.000 enda sipeseh kari man anakta KAKR guna erbahan mpepulung dana mbangun sanggar. Sanggar enda banci jadi wadah belajar anak-anakta kerna orat nggeluh, kerna budaya, ras pengajaren si deban si penting siakap man anak-anakta. Jadi, i bas kita er-PA enda, ola kita lupa aksi 10.000, segerakenta seluruh Moria ras Mamre, Permata, enda sisehken man anak KAKR-ta jadi gerakan bersama i bas hari keluarga enda, bahwa kita adalah keluarganya. Jadi, adi tahun enda untuk anak KAKR, tahun si reh kari untuk Permata. Enda dalam rangka e me anak singuda jadi pasu-pasu. Jadi enda me si banci pesehken kami arah Kata Dibata wari enda, ola kita lupa aksi 10.000 per keluarga. Terpuji Tuhan, arah Kata Dibata enda, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, kataNdu si jadi oraten kami bas wari enda. Nggargari kami selaku nande, selaku bapa, guna banci nuriangi terbagesen kerna kebenaren kataNdu, janah banci pengajaren e ipesehken kami man anak-anak kami. Jadi teladan kiniteken, tek kal kami maka Tuhan tetap si mereken pasu-pasu man kami kerina. Terpuji Kam Tuhan arah kataNdu wari enda, bas Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin.